Eso no es muy papu de tu parte. Cuando escuchas un ruido extraño y te da miedo. ¿Qué fue ese ruido extraño? Tengo miedo. Chinga tu madre, Rayuga. Es hora del Nintendo. Chinga tu madre. Omega. Ah, ¿qué onda? Hijo, apaga el Nintendo. Ve lo que voy a pasar. Melo. Literal, el Pepe, Sech, Tilín y el otro. Y potasio. Yoshiaki. No, Koizumi, está el link. Yoshi. Está el link. Ah, no es Mario Party, what? A mí mira XD. Mario Party ZZZ. No, King Kong. Mario Mira. me parte los huevos XD. ¿Qué melones? No, No. Ay, no, jode, carta. ¿Qué es ese texto, Pinche subtítulo de película pirata. Un Warzone para su Nintendo Switch. no, ya. Ah, güey. Como que yo No mames, copiaron. güey. Che, No, Mauro. se mete en el mobile. Ah, culero. El mobile, el Free Fire, güey. ¿Alguien juega Hyrule Warriors? ¿Alguien lo juega? No. No, a mí- Los japoneses. Es Final Fantasy Kart. Parece que Básicamente. Final Fantasy Kart, qué wea. ¿Esto ya existía de antes? En el Play 1. No lo sabía, no sabía que existía un Un Final Fantasy. Fantasy. ¡Oh, puta! Pensé que decía CP. What do you think? Decía GP, Gay Penis. Ah, Ah, el 5, 10. Oye, ya puedes quitarlo, Leo. No, ya puedes quitarlo. Ya puedes espera, quitarle. a lo mejor anuncian el personaje y el siguiente video es el moveset y todo eso. era de esta madre, no me acuerdo. The Last of Us 3. No, para Ay, eso siempre. para eso de Splatoon, por la fuente Eso rara. Sí, es Platón. Esa madre ya no va a salir, güey. ¡Ah, ¡Kirby! ¡Wow! ¡Kirby! ¡Kirby! mira. Oh, weón, qué épico. Es muy raro ver un Kirby 3D de verdad. Nah, se ve épico. Eso se ve bien. Está épico. Se ve muy bien, sí. Ay, no, peta. Ahí no. Delta Rune. Ese, güey. ¿Dónde está la gata esa porno, güey? ¿Dónde Oh, está? huevito. No. A ver, ¿dónde está la- Nintendo Switch tiene juegos. Ay, Sí. A Mimir, este. Porque What the tiene fuck? botones en las tetas. ¿Cómo Con se llama sus este tetas. No, personaje, boludo? tumbaron Pero la vieja el Oh, es el amor. ¿Qué? No. Ay, Kingdom Hearts. No, What? Kingdom Sí. Hearts, no, no. Mickey Mouse para Smash. ¿Qué es No, eso? esa cosa otra vez. ¿Qué es eso? Mierda, sí. Kingdom Hearts 4. No. Créditos sociales, mis créditos sociales. El Dying Light, el juego que casi me mata literalmente. ¿Cómo? Que anduve mal, que estaba jugando Dying Light y se me bajó la presión. Ah, qué bien. No. Sí, Metroid. R. R. Ah, Ah. Ah, Dix. Among Us. Among Ah, Metroid Red. Es el Bumblebee. Sí, es Bumblebee. No, es Alexa, güey. We have news about Nintendo Switch Online. Ah. Ah, Y el peor servicio online que existe. se te ha desconectado de esta partida. Inténtalo más tarde. emulador de 64. Esa no era la mamada que vendieron a $60. Sí, güey. Sí, sí. ¿Oh, sí? Oh, ¡Oh, buena escena! What? Ahora sí van a poner juegos buenos. Finalmente Sí, de Nintendo hecho. Switch tiene juegos. Nintendo Switch tiene juegos. Ya, pero ¿a cuánto lo van a vender? Es el online. Es con el online que viene esto. Ah, o sea, Hora de tienes que no pagar el comprarla. online. No importa, güey, eso se piratea. No mames. Ey, huevito, chingarse la mano. Genial, con el control de 64 a morirme. $50. Oh, LOL. $50. LOL. Un controlcito. Malísimo. Nintendo tiene controles. ¡Oh! ¡Oh! ¡Van a meter- ¿Qué es eso? Coño, es esto? ¿Qué es esto? Este era el juego que censuraron porque según ese vato era Dios y este vato era Satanás. Que según Dios se representaba en esa madre. Ah, este juego estaba buenado. Ay, literal. Dios God, Satanás, ZZZ. Dios, no es un satán. Este juego estaba buenado, Oh, está Rivali. Sí, Clash of Clans, No, boludo. no, No, Clash of Clans. Clash of Clans, boludo.
Ah, pinche perdón. viejo, No, ya el retírese, papu. pinche Ya viejo, retírate, ya por favor. Ya retírese, nomás la caga usted, pinche viejillo. Lo llegué a huevos en la onda. Cállense, cabrones. No, Ay, el no. que creó los Minions. Los Minions. Los de la película del Mario, güey. No. Parece una funa, güey, una funa, güey. Están hablando de la película de Mario. A la verga. No, güey, ya, duérmase, güey. Duerman al viejito. Desconecte, güey. Literal está conectado para pararse ahí a hablar, güey. Si no se Es muere y un se cae. deepfake. ¿What? ¿Qué? What the ¿Qué? Perdón, esto parece un meme. ¿Qué? Güey, es un meme. Charlie, Charlie, no. Charlie. No mames. No mames. ¿Qué? Oh, gracias Pero no es mexicano, ¿qué pedo? No es mexicano, what the fuck? ¿Dónde está? Es mexicano, dígame. Porque es blanco. Porque es blanco. Ay, puta madre, me quiero. Entonces los que hicieron los Minions van a hacer una película de Mario. Chris Pratt como Mario, güey, what the fuck. Ah, ¿Desde cuándo? Es Plutón. Este juego ya salió todavía. ¿Qué? ¿Qué? No. ¿Qué? Tú no se mamarre. Chinga tu Mira lo madre. ¿Qué que hace? te lo dije. ¿Qué Te lo hace? dije que iba a venir con cringe. Tipo se va a morir en la calle chocado por algún tipo que lo odie. Yo vi que hizo un 4 con las piernas. Literal 34. Rule 34. No. No. Sí, Es güey. un mensaje oculto. Ok, Okay, this is the last trailer today. sí, ya, muéstrenme el nuevo Fire Emblem, por favor. Mm. No, esto no es el Shin Megami Tensei. ¿Astral Chain? No, no. No, olvídalo. No, tal vez si sea Xenoblade, podría ser, ¿eh? No P. lo sé, la P, verdad. bayoneta. Pero depende. ¡Oh, sí! Ah, sí. Bayonetta. Sí, es bayoneta. Ah, No mames, Astra- Ah, no, este es Astral Chain. Este es- Ah, sí, es Bayonetta. bayoneta. Sí. What the fuck, man. ¡No! ¡Oh, güey! ¡Al fin la puta Ah, madre! mira, le volvió a crecer el pelo. mira. Güey, al fin la chingada. Ey, es Esa madre, güey. Por- la mamá del yo. ¿Cuántos pinches años se tardaron, cabrón, en mostrar algo? ¿Qué hace? ¿Quién era este porno? Puta madre, Mauro. Ahí van los pobres. Recordatorio de que esto es pelo y pelo púbico. Ese monstruo. ¿Qué? Sí, Sí. ¿Qué? Sí. ¿Cómo? Sí. ¿No ¿Qué? sabías? ¿Qué? Esto es lo que Bueno, compré el show del bayoneta. bingo. Comenta, Fire Emblem. Leo, comenta antes de que lo cierren, comenta, rápido. Ah, la verdad, no se escribe. Ah, ya terminó. Uf. Bueno, a mi mierda, sí. ¿Qué pedo? Tengo el Discord en portugués.